Абар уажәшьҭа хымш ҵуеит Державин ихьӡ зху Тамбовтәи аҳәынҭқарратә университет ахаҭарнакцәа ҳтәыла иаҭааны иҟоуижьҭеи. Дара уи аамҭа иалагӡаны ирԥылеит зҵара хзыркәшо ашкол хәыҷқәа. Аиԥыларақәа рҿы ауниверситет ахаҭарнакцәа иазгәарҭеит, абитуриентцәа ишрымоу алшара хәыда-ԥсада ирҭаху азанааҭ ала Тамбовтәи ауниверситет аҭалара. Уи азҿлымҳара азҭаз аушьҭымҭацәа маҷҩым ҳәа азгәалҭеит Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭа аиҳабы Асҭанда Ҭаркьылԥҳа. Лаҵарамза 28 рзы ауниверситет ахаҭарнакцәа аҭааит Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аԥшьбатәи абжьаратә школ. Араҟа аԥышәа змоу аспециалистцәа арҵаҩцәа рзы асеминарқәеи амастер-классқәеи мҩаԥыргеит. Еиҳаракгьы аусмҩаԥгатә иалахәыз ашкол анапхгаҩцәеи урҭ рхаҭыԥуааи ракәын. Иахьатәи азҵаара ҳәа иқәгылоу апрофильтә классқәа, нас арҵаҩы идырра аизҳара, насгьы арҵаҩцәа аҿарацәа агәаҳәара рымазар, иахьатәи иҿыцу атехнологиақәа рхы иархәаны алшара ҳамоуп иахьа ауниверситет аҿы рԥышәара аҳаракра. Иахьа акандидат иреиҳау апроректор Тамбовтәи аҳәынҭқарратә университет аҿынтәи Ирина Васильевна иахьа илҳәоз азҵаарақәа, илымаз лҭакԥхықәра апроект аҿын иаҳлырбаз, сгәы иаанагоит, ҳаргьы ҳхы иаҳархәаны ашкол анапхгаҩцәа наҟ-наҟ русураҿын ирыхәо ҳәа иалҳхыз амодельқәа зегьы абриоуп иахьа дызлацәажәо. Аусмҩаԥгатә аҳәаақәа ирҭагӡаны Тамбовтәи аҳәынҭқарратә университет ахаҭарнакцәа ҳаамҭазы актуалра змоу алекциақәа мҩаԥыргеит. Уи иаԥнаҵоит алшара Аԥсны аҵара асистемазы хәарҭара злоу азнеишьақәа ралкаареи урҭ аԥхьаҟа апрактикаҿы рхархәареи ҳәа азгәарҭоит асеминар алахәылацәа. Тамбовтәи аҳәынҭқарратә университети ҳареи аимадара ҳабжьоуп, убри аҟынтә ааԥхьара ҳарҭеит афорум ҳхала ҳархәарц. Ҳаҟан мшаԥымзазы, ҳарҭааит еиуеиԥшымыз ашколқәа, ахәыҷбаҳчақәа, ауниверситет. Уи аамышьҭахь иааит дара Аԥсныҟа. Иааит арҵаҩцәа рквалификациа ашьҭыхразын. Иҳадыргалеит еиуеиԥшым ҳхы иаҳархәаша аматериалқәа. Ҭабуп ҳәа раҳҳәоит Тамбовтәи аҳәынҭқарратә университет ари ацхыраагӡара ахьҳарҭо. Иара убас Тамбовтәи аҳәынҭқарратә университет ахаҭарнакцәа аҭааит аҩбатәи абжьаратә школ. Уаҟагьы аматематикеи аинформатикеи изҭиуа арҵаҩцәа рзы иҿыцу атехнологиақәа рхархәара иазку асеминарқәеи амастер-классқәеи мҩаԥыргеит. Уи ҳара ҳҿын макьана иԥсыҽуп азыҳәан наҟ-наҟ аԥхынтәи аԥсшьарақәа ҳхы иархәаны, сгәы иаанагоит, абри аимадара иҳабжьоу инақәыршәаны, иреиӷьу арҵаҩцәа, аҿарацәа, агәаҳәара змоу ааԥхьара рырҭеит Тамбовҟа, ҳаргьы сгәы иаанагоит ацхыраара раҳҭап ҳәа, адырра ацҵара, насгьы иара цәыббракы инаркны аҵара шықәс ҳаналаго, аиҭакрақәа ашколқәа рҿы амаҭәар иара аҩнуҵаҟа ҳхы иаҳархәаратәы. Ҳара апроблема ӷәӷәаны иҳамоуп абаҩрҵәыра, амаҭәар, насгьы атренерцәа русура. Абри ҳара ашколқәа рҿы ипроблема хаданы иҳауз убриоуп игәаҳҭаз, арҵаҩцәа нгьежьы шаҟа ргәабзиара ԥсыҽу, убри инамаданы ҳаргьы аҩнуҵаҟатәи ҳусқәа аԥхынтәи имаҷымкәа ҳалацәажәахьеит. Даргьы иҳадыргалаз абаҩрҵәыра афакультет аҿынтәи аспорт аганахьала даараӡа иманшәаланы, даргьы рхы идырхәахьоу аметодика абри уа ҳадыргалеит, ҳаргьы гәаҳәарыла аус адаҳулоит. Жәларбжьаратәи аҟәша адепартамент адиректор, афилологиатә наукақәа рдоктор Ирина Безукладова иазгәалҭеит, аҭыԥантәи арҵаҩцәа рԥышәа рымадара ауп аделегациа аҳҭнықалақь ашколқәа раҭаара хықәкыс иамоу ҳәа. Основная наша цель — это наладить взаимодействие со школами. Со школами города Сухум, с учителями, с учениками, безусловно, с управлением образования. Я думаю, что те проекты, которые мы планируем развивать, они будут служить дальнейшему повышению качества образования и в ваших школах, и в будущем, когда мы, надеемся, будем обучать ваших абитуриентов, мы получим ребят подготовленных, заинтересованных. И это, в принципе, подготовка кадров для вашей национальной экономики. Тамбовтәи аҳәынҭқарратә университет ахаҭарнакцәа иазԥхьагәаҭаны ирымоуп Аҟәатәи ацхыраагӡатә школ аҟны асеминарқәеи амастер-классқәеи рымҩаԥгара. Иара убас ргәы иҭоуп Аԥсны акультуреи аҵареи абызшәатә политикеи рминистрцәа рԥылара. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.